Vittus Qujaukitsoq, tassa aningaasanik inatsisissatut siunnersuut 2016-imoortoq suli isumaqatiginninniutigineqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisunngoqqipputit. Inatsisissaq piffissami sivikitsumi inissinnissaanut qanoq suleriaqqinniarpit? Tassani naalakkersuisooqatigiit partiit soorunami naalakkersuisut tunuliaqutaat annertuumik qanimut suleqatigalugit inatsisissaq suliarisussaassooq, kisianni Inatsisartuni partiit tallimaapput aamma sapinngisamik partiit tamarmik akuutinniarnissaat taanna suliassarisussaavara, kisianni ajornaatsuinnaasussaanngilaq tamarmik akuersitinniarnissaat. Tassa piffissap sivikitsuinnaq iluani suleriaqqittussanngorputit suliassat naammassinissaannut. Aappassaaneerinninnissaq novembarip aqqarnganni taavalu pingajussaaneerneqassaaq 20-anni. Tassa ullut 20-unngitsulluunniit qanoq isillusi angumeqqusinnaavisi? Tassa soorunami inatsisitigut aporfissaqarpoq nalinginnaasumik aningaasanut inatsit novembarip 15-ianut tagginneqartarpoq naammassineqarnissaa, kisiannili maannakkut kommunit aningaasaqarnerat aappaagumut aamma mianeralugu kommuninut annertuumik aamma kalluisussaammat aningaasanut inatsisissap 20-anut kingusinnerpaamik akuerineqartussanngorlugu taamatut ullulerneqarsimanera taanna tusaatissatut tigullugu ulapingaatsiartariaqartussaassooq akueritinneqarnissaata tungaanut. Tassa akitsuutit allatigullu taakku siunnersuutaasimasut papatitsileraluarput. Qanoq massakkut isumaqatiginninniarneri qanoq qanitsigippat? Isumaqarpunga taakku susassaqarfiit assigiinngitsut pulaffigilluaqqaartariaqarpakka annerusumik isumaqatiginninniarnerni killiffik taanna tikilertinnagu, kisianni piffissalerujussuunngilanga suliassat pulaffigilluarnissaannut. Vittus uterfigeqqissavatsigit. Aningaasanut inatsisissap suli Inatsisartuni isumaqatiginninniutigineqarnerani aningaasaqarnermut naalakkersuisup taarserneqarnera isumaqatiginninniarnernut allannguuteqangaarunnanngitsoq naalakkersuisoqatigiinniit nalilerneqaraluartoq, taamaattoq illuatungiliuttut aarlerilereerput. Vittus Qujaukitsoq, siullermik aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallaravit, nunatta karsia 220 million koruuninik amigartooruteqarpoq. Tassa illit aningaasaqarnermut naalakkersuisuunerpit nalaani suliassaq kivissinnaaviuk? Isumaqarpunga una mumisittariaqartassami nunatta aningaasaqarnera sumi toqqammaveqartoq qiviaraanni aalisarneq inuussutissarsiutinik kisiartaalluni nunatta isaatitsivigivaa. Nunatta isaatitsivissaani allanik aatsitassarsiornermut, niuernermut, takornariaqarnermut inuussutissarsiutinilu annertuumik suliffeqarfissuarnik pilersitsiniarnermi ikaarsaariarnerput tunngavissaqanngippat isaatitsivissarput ataasiinnaasussaasoq. Massakkummi suliassaq una tunniunneqaqqippoq ilinnut, kivissinnaaviuk? Soorunami. Taamaaliorsimanavianngikkaluarpunga suliassaq uannut isaanneqarsimanngikkaluarpat, aamma tatigineqarnera soorunami taanna tulluusimaarutigivara. Tassa amigartooruteqarujussuarnissaq pinngitsoortinniarlugu qanoq qulakkeerinninniassavit? Tassa naalakkersuisooqatigiit toqqammaviit taakku allanngornikuunngillat, aamma aningaasanut inatsisissatut isertitat sanaartugassat taarsigassallu pillugit oqimaaqatigiissitsinissaq taanna tunngaviuvoq. Taamaattumik tassuunartaatigut allannguuteqarnikuunngillat sinaakkutissagut. Arlaatigut massakkut allannguutissanik eqqarsaateqalereerpit? Allannguutissat isumaqarpunga taakku eqqarsaatit namminneq pigigallassallugit. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq takkukkavit.